Dychmygwch pe gallech wneud gwahaniaeth i ofal iechyd yn eich cymuned leol. Dychmygwch pe bai eich llais yn cael ei glywed. Dychmygwch pe bai pobl eraill yn gallu dysgu o'ch profiadau. Rydym yn grŵp cydgynhyrchu sy'n dod ag aelodau o'r gymuned o bob cefndir ynghyd. Mae pawb yn cael ei gwerthfawrogi'n gyfartal. Mae gennym weledigaeth arenir i wella iechyd, lles a phrofiad y rhai ohonom sy'n byw gyda chyflyrau iechyd hir dymor ledled Caerdydd ar fro. Rydyn ni'n rhannu profiadau, rydyn ni'n gwrando ar syniadau ac rydyn ni'n gweithredu trwy gydweithio. Rydym yn gwneud hyn ar-lein yn bennaf ac weithiau wyneb yn wyneb. Mae pawb yn cyflawni mwy gyda'i gilydd nag y gallent ar eu pennau hunain. Mae grŵp cydgynhyrchu yn ffordd i ni gyd weithio gyda'n gilydd gan ddefnyddio ein gwybodaeth, ein sgiliau a'n profiad unigol i gefnogi pobl i fyw'n dda. Os hoffech chi fod yn rhan o'n grŵp cydgynhyrchu, ewch i'n tudalen ar wefan Cadw Fi'n Iach neu anfonwch e-bost atom yn uniongyrchol.